Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'd. Qala al-musannifu rahimahullah nafa'ana bih wa bi ulumih. Soal yang ke-32, limadza, karena apa, yalzamul abda, wajib akan hamba, muharabatus syaitani, ulih memerangi syaitan. Karena apa wajib akan hamba memerangi syaitan? Jawab, yalzamuhu, wajib akan hamba, zalika, ulih yang demikian itu, memerangi syaitan. Isyaratnya kepada muharabah syaitan. Li amraini, karena dua perkara. Yang pertama, annahu, bahwasanya syaitan, aduwun, musuh, mudhillun, yang menyesatkan, mubinun, yang nyata. Syaitan itu dengan penjelasan Allah langsung dalam Al-Quran adalah musuh yang menyesatkan dan nyata musuh. Amun lawan manusia ini tuh jangan sarik lawan diaku tuh kada katuju lawan diaku tuh musuh beneran diaku tuh bisa aja sangka-sangka. Nang nyata-nyata aja nang memusuhi kita syaitan. Yang kedua, syaitan itu mesti diperangi karena annahu, bahwasanya syaitan, majbulun, ditabiatkan, ala adaihi, atas memusuhi si hamba. Memang mulai asalnya sudah dari sonoknya jurang. Dari sonoknya syaitan itu memang majbul, ditabiatkan untuk memusuhi kita hamba, memusuhi kita manusia. Wa muntasibun, dan syaitan itu memang muntasib, tegak abadan, selama-lamanya. Kadang baka kanduran tegak, kadang undurannya. Syaitan itu memang tegak abadan, selamanya, limuharabatihi, untuk memerangi hamba, untuk memerangi kita. Soal yang ke-33, laisa lil abdi, tidak ada bagi seorang hamba, ma'manun, keamanan, min ifsadis syaitani, dari kerusakan syaitan, wa ighwaihi, dan menyesatkannya syaitan. Kita hamba kada aman daripada dirusak syaitan. Kita hamba kada aman daripada disesatkan oleh syaitan. Limadza, karena apa? Jadi kada ada istilah kita hamba ini aman daripada disesatkan syaitan. Walaupun tuan guru, bahkan sekelas para wali pun tetap digoda oleh syaitan, tetap diusahakan oleh syaitan untuk dijerumuskannya ke neraka. Wali itu, apalagi kita nang ada wali ini. Kenapa? Limadza, karena apa? Jawab,
li'anna syaitana farighun, karena bahwasanya syaitan farighun menganggurnya nya kada degewian lain pada menyesatakan. Nah, syaitan itu kada degewiannya menganggur, kada degewian nya namanya setakan aja nya. Wal abda, dan hamba masyghulun disibukkan. Namun kayak kita maka mengurus ibadah kita lawan Allah, maka kita mengurus diri kita, maka kita mengurus keluarga kita, sibuk kita, akhirnya kita kada sadar kita sedang dijerumuskan syaitan. Amun syaitan kada ada ngurusnya, kada becari kada, berusaha kada, guring kada, syaitan itu. Tujuannya satu aja, menyesatakan kita hamba. Tujuan syaitan apa? Mencari kawan sebanyak-banyaknya untuk di neraka. Yang kedua alasannya, wasyaitanu, syaitan yaral abda, melihat syaitan akan hamba. Wal abdu, bermula hamba, la yarahu, tidak melihat hamba, hu, akan syaitan. Apakah kekalahan kita nih? Syaitan melihat benar kita, sementara apa? Kita kada melihat lawan syaitan. Yang ketiga, wal abdu, bermula hamba, yansa syaitan, melupakan akan syaitan. Kita adalah setahun sehari-hari ini kegenangan di syaitan, aku digoda syaitan, aku dianu syaitan, adalah kita menggenang itu sehingga kita waspada. Jarang wasyaitanu, sedangkan syaitan la yansahu, tidak lupa akan si hamba. Syaitan semenit aja, sedetik aja kada lupa lawan kita nih, dicarinya cara terus untuk menyesatkan kita. Wali syaitani 'alal abdi, dan bagi syaitan atas hamba, min nafsihi, dari nafsunya si hamba, a'wanun, penolongan pulang. Dari dalam diri kita aja, nafsu kita, hawa nafsu kita manulungi benar lawan syaitan. Pas dia nafsu sesuai kehendakku, syaitan membisiki kita sekira ini dia nafsu pas nih kehendakku, nafsu kita hendak pun itu. Syaitan membisiki kita sekira ampih menuntut ilmu, pas kehendak nafsu juga dikuati oleh si nafsu nang ini. Syaitan menyuruh kita maksiat, cakai arak anak orang, cakai bawa anak orang, 60 artis jagaan datang nih kena, ayalah siapa aja datang udah, siapa aja syaitan lebih hebat menggoda-goda tuh, ini nafsu syaitan, nafsu. Jadi bisikan syaitan didorong, didukung oleh si nafsu. Soal yang ke-34, bi ayyi syai'in, dengan apa jua sesuatu, yatimmu, sempurna, dab'us syaitani, menolak syaitan, wa muharabatuhu, memerangi syaitan, wa qahruhu, dan mengalahkan syaitan. Dengan apa kita kawa memerangi syaitan? Dengan apa kita memerangi syaitan? Dengan apa kita kawa mengalahkan syaitan? Caranya kayak apa? Jawab, bil isti'adzati billahi ta'ala, dengan minta perlindungan, billahi ta'ala, dengan Allah, min kaidihi,
daripada tipu daya syaitan, wa syarrihi dan kejahatan syaitan. Satu, karena syaitan itu ibarat anjing nang selalu menggonggong hendak mengikut kita, nyaman aja bepadah lawan si ampunnya anjing minta lindungi. Yang kedua, bil mujahadati, dengan mujahadah, berjuang, wal qiyami alaihi, dan melawan atas syaitan, bidaf'i, dengan daf'i warraddi, dengan menolak. Daf'i warradd itu sama menolak, wal mukhalafah dan menyalahi. Menolak dan menyalahi. Perlu juga kita mujahadahnya. Ada diam lalu tuh sementang bepada sudah lawan si ampunnya anjing, amun langsung datang, langsung menolong. Jadi perlu ada juga musiah si ampun anjing malihatakan dahulu. Nah, jadi kan perlu juga bepada lawan ampunnya anjing. Tapi kita harus bersiap juga untuk melawan kalau serangan anjing tuh nanang tampulu pertolongan belum datang lagi. Nah, kata jalan syaitan, kita minta perlindungan dengan Allah, tapi dari diri kita pun memerangi, melawan dengan serangan, dengan bisikan-bisikan syaitan itu. Yang ketiga, antastakhiffa, bahwa engkau menganggap ringan, bidakwatihi, dengan ajakan syaitan. Anggap ringan tuh sepele, engkau anggap sepele aja. Maksudnya apa? Nah, jangan digeduhi, jangan dipikirkan. Ada bisikan syaitan, jangan digeduhi, jangan dipikirkan. Hilang toh, apa kalah toh. Tapi bila sudah tak masuk ke pikiran, pikiran, tapi hati hendak maarak anak orang. Nih tuh harus dipikirkan, kayak apa caranya aku keluar pada pundok, kayak apa caranya aku maaraknya, kayak apa caranya ini. Itu udah pikirkan, kalah tuh kita cegeran. Wala tu'alliq, jangan engkau gantungkan. Wala tu'alliq, jangan engkau gantungkan qalbaka, akan hati engkau, biha, dengannya itu dakwah, dengan itu ajakan syaitan. Wala tattabi'hu, jangan engkau ikuti hu, akan syaitan, fiha, pada itu dakwah, pada itu ajakannya. Yang keempat, antudima, bahwa engkau mengekali zikrallahi subhanahu wa ta'ala, akan mengingat Allah, bilisanika wa qalbika, dengan lidahmu, wa qalbika, dan hatimu. Nah, jadi 4 itulah cara kita agar bisa mengalahkan syaitan. Karena syaitan itu bila kita berzikir akan kendur mundur inya, berjauhnya. Soal yang ke-35, uzkur aqsamal khawatir, sebutkan macam-macam lintasan hati, geritik hati. Jawab, geritik hati itu ada 4. Pertama, khatirun rabbaniyun, geritik yang benisbah ke Tuhan. Memang pada hakikatnya semuaan dari Tuhan, cuma ada geritik nang memang itu dinisbahkan ke Tuhan. Wahwa, bermula itu khatir rabbani, khatir rabbani. Ma, yaitu sesuatu, yuhdithuhullahu ta'ala, yang
mencipta akan sesuatu itu oleh Allah bil ibtida, pada spontan. Di hati timbul hendak ini, tagertik hendak membaca Quran, tagertik hendak menuntut ilmu. Jadi gertik-gertik langsung dari Tuhan itu spontan timbul. Ada sebab apa? Ada sebab apa? Wa qad yakunu bi khair, terkadang adalah itu sesuatu geritik tadi bi khair, terkadang adalah itu sesuatu yang berupa khatir rabbani, itu bi khair, kebaikan. Nah, kebaikan itu ikraman sebagai bentuk memuliakan, ikram memuliakan, wa ilzaman dan memastikan, lil hujjati bagi dalil, bagi bukti bahwa Allah sayang lawan hamba sehingga diberi anugerah lintasan kebaikan, geritik hati untuk berbuat baik. Karena itu disyukuri bila ada tegeritik hati. Hendak baca Quran, baca Quran walaupun seayat dua ayat. Tegeritik di hati hendak sembahyang duha, gawe sembahyang duha walaupun 2 rakaat. Hendak bertasbih, geritik timbul hendak bertasbih, baca tasbih walaupun sekali. Nah, bila geritik-geritik itu kita syukuri, la in syakartum la azidannakum, jika kalian bersyukur pasti aku tambah. Wa qad yakunu bi syarrin, terkadang adalah itu khatir rabbani bi syarrin, dengan kejahatan. Allah Ta'ala bisa saja menciptakan di khatar hati kita untuk maksiat langsung dari Allah, spontan dari Allah. Kadang lewat perantara syaitan. Nah, itu apa? Imtihanan, sebagai bentuk imtihan, ujian. Wa taghlidzan, dan mengeraskan, lil mihnah, bagi ujian tersebut. Imtihan, mihnah itu ujiannya. Jadi Tuhan mau uji hamba, mau uji hamba, jadi timbul digerti kayak pengen jatuh takut ke dalam dia aku, kayak pengen cinta ke dalam dia aku, timbul di hati tegar set, tegar timbul spontan hendak maksiat, asa hendak menonton orkes karena artis datang kena ulang tahun balangan ujar. Nah, ujian aja digawi kada bila kita ternyata kawa menahan sehingga kita kadang menggawi apa nang talintas di dalam hati untuk maksiat. Nah, itu pertanda Allah Ta'ala itu sayang lawan kita. Yang kedua, khatirul ilhami, khatir ilham. Wahwa itu khatir ilham ma yuhdithuhu Allah Ta'ala, sesuatu yang menciptakan akan sesuatu itu oleh Allah, akibat dakwatil mulhim, mengiringi ajakan malaikat mulhim. Mulhim pengaran malaikat, artinya yang memberi ilham. Wala yakunu illa bi khairin, dan tidaklah itu khatir ilham illa bi khair, kecuali baik. Karena itu disebut dapat ilham. Nah, dapat ilham nang itu tuh sesuatu nang baik, talintas di hati hendak ini hendak itu. Nah, kenapa disebut ilham? Karena perantaranya ada. Kalau nang pertama langsung Tuhan menciptakan set, ada nang ini ada perantara malaikat nang membisiki. Malaikat nang membisiki namanya malaikat mulhim, yang memberi ilham. Di malaikat caka ikam bersedekah,
caka ikam tulak menuntut ilmu, caka ikam baca Quran. Itu malaikat mulhim ngarannya ta. Lalu apa nang diluntarkannya kepada kita disebut ilham ngarannya. Karena dari malaikat biasanya kada sekuat nang pertama. Kalau nang pertama itu langsung dari Allah, jadi kuat keinginan. Cuma karena kita ini kada bersyukur, kita kada menanggapi, akhirnya khatar-khatar itu hilang sendirinya, kada datang lagi. Coba kalau kita syukuri, tagertik di hati hendak sembahyang duha, sembahyang. Tagertik di hati hendak berzikir, walau satu umat, walau sedikit, walau kada banyak. Yang jelas kita bersyukur atas nikmat yang Allah berikan. Kita syukuri nikmat yang Allah kasih lawan kita. Yang ketiga, khathirul hawa, garitik hawa nafsu. Wa huwa ma yuhdithuhu Allah Ta'ala, sesuatu yang menjadikan akan sesuatu itu oleh Allah muwafiqan, mensesuai li tab'il insani, bagi tabiat manusia, sesuai lawan tabiat si manusia, sesuai dengan keinginan si manusia. Tagertik di hati, tagertik di hati misalnya hendak kemana, ke kandangan, makan ketupat kandangan. Jenapsu pas nih aku lawas banget sudah di sini makanan, aku lawas kada makan ketupat kandangan. Nah, jadi didorong oleh si nafsu. Lalu gerit itu geritik hawa nafsu ngarannya, karena sesuai lawan keinginan nafsu, keinginan si nafsu. Tulakai ke kandangan, berapa wirid nang tertinggalakan, berapa lembar Quran nang kada terbaca. Akhirnya sembahyang berjemaah pun parai mungkin di jalan. Akhirnya apa juga artinya menuntut ilmu parai, menawarnya kandangan ngejar. Banyak nang rugi. Wala yakunu illa bisyarri, tidaklah itu khatir hawa nafsu illa bisyarri, kecuali dengan jahat. Wa bima la khaira fih, dan dengan sesuatu la khaira fihi, yang tidak ada kebaikan pada sesuatu itu. Tamannu'an, enggan inya lawan kebaikan itu. Wa ta'assufan, sewenang-wenang, sakahandaknya haja nafsu nih. Ta'assuf itu sakahandaknya. Nafsu itu ular benar dipadahi, dinasihati. Jangankan lawan kita, ketika Allah Ta'ala menciptakan hawa nafsu, ya Allah Ta'ala, man anak, siapa aku, ujar si nafsu, ente aneh-aneh. Itu bahasanya, ente aneh-aneh. Lalu dihukum si nafsu, dibakar 1000 tahun. Bangkit, siapa aku ya Tuhan? Ente aneh-aneh. Oh ya, tatap ajanya karas andaknya tuh Bang. Sampai akhirnya ya Tuhan masukkannya ke neraka narul neraka kelaparan. Dilaparakan nafsu selama 1000 tahun. Akhirnya sudah dilaporkan liut lucut, ya Tuhan siapa aku, ujar si nafsu, anta rabbi wa ana abduk, pian Tuhan ulun hamba sampian. Hanya aku. Jadi nafsu itu melemah dengan kita belapar. Berarti disuruh kita puasa atau puasa. Yang keempat, khathirul waswasah, khatir waswasah, waswis, bahasa kita huhuwas, ada huhuwas di hati,
gawe namun gawe amun nganu tuh gawe kita amun kada ada ilmunya amun kita kada takutan Allah taala. Wa huwa itu khathirul waswasah ma yuhdithuhu Allah taala, sesuatu yang menjadikan akan sesuatu itu oleh Allah, akibat da'wati syaitan, mengiringi ajakan syaitan. Karena itu gelar syaitan muwaswis nang mewaswisi nang mahuhuwasi. Lalu khatir itu disebut khatirul waswasah. Wala yakunu illa bisyarri, tidaklah itu khatir waswasah nang huhuwas syaitan tuh. Khatir huhuwas geritik hati nang berupa huhuwas, geritik hati nang berupa huhuwas dihuhuwasi syaitan. Wala yakun illa bisyarr, dan tidaklah itu khatir kecuali dengan kejahatan. Ighwa'an minhu, menyesatkan daripada syaitan, wastizlalan, dan menggelincirkan. Saya kira tergelincir dari jalan kebenaran. Wala yakunu bil khair wa rubbama dan kerap kali yakun adalah itu khatir bil khair, mau hajipang timbul huwas dari syaitan ini menyuruh kita berbuat baik, tapi makran, tipu daya, minhu dari syaitan, wastidraja, dan lanjuran. Nah, tipu daya jadi tipunya cakai kamu sembahyang, cakai kamu bersedekah, tapi ujung-ujungnya apa kita? Ujub, ujung-ujungnya kita sombong. Soal yang ke-36, mahwal farqu baina khatiril khairi wa khatiril syarr. Apa perbedaan? Mahwal farqu, apa perbedaan? Baina khatiril khair, antara geritik kebaikan, wa khatiril syarri, dan geritik kejahatan. Nang di tadi kan ada kala tadi tapi artinya apa? Kita nak membedakan nang timbul di hati geritik, nah apakah itu baik, apakah itu jahat, kayak apa membedakannya? Jawab, karena bila kita ini dikuasai nafsu, apa baik terus? Bila kita dikuasai nafsu baik terus. Takutnya orang yang sudah dikuasai nafsu, ketikanya mahandaki, anggap contoh nafsunya berkuasa sudah di hatinya, sehingga ada tergerik di hati hendak berjalanan membawa anak orang, akhirnya dikuasai itu baik tuh Bang, malahan apa-apa yang terjadi itu dianggapnya satu kebahagiaan. Nah, apa-apa yang terjadi dianggapnya satu kebahagiaan. Untung aku nih bahagia aku jar kau berjalanan non inya. Nah, tahu kalau perlu bagak lagi lewat di muka pesantren. Nah, inilah. Jawab, iza aradna apabila menghendaki kita, an-numayyiza, bahwa kita membedakan, baina khatiril khair, antar geritik kebaikan, wa khatiril syarri, dan geritik kejahatan. Kayak apa? Fabil mawazini, maka dengan timbangan-timbangan, al-atiyati, yang selagi akan datang. Timbangannya ini, nah, pertama, ardu hadzal khasiri, melintangkan ini geritik, dilintangkan
ala syar'i atas syariat, dilintangkan, ditanding, diperiksa, geritik aja, geritik nanti timbul di hati ini kayak apa lawan ajaran agama, kayak apa lawan hukum agama. Itu aja kembalinya kita mesti geritik di hati, hendak maarak anak orang teh. Coba pang diperiksa di hukum agama napa hukumnya, secara agama napa. Fama wafaqa khaira, maka sesuatu yang mensesuai akan kebaikan. Wa khairun, maka sesuatu itu khair, baik. Bila cocok lawan syariat, kadada larangan dari syariat, maka itu baik artinya. Wa ma wafaqa syarra, dan sesuatu yang mensesuai akan kejahatan, kada sesuai lawan syariat, kada sesuai dengan ajuran agama, fasyarrun, maka kejahatan itu, kejahatan itu. Yang ketiga, yang kedua, al-iqtida'u bis salihin, maumpati dengan orang-orang saleh. Aku ada caranya kada beilmu. Jadi ketika ada tegerit di hati hendak nang kaya ini, nya kada kau memeriksa napa hukumnya, napa hukumnya. Ayo nang kedua, umpati orang saleh, adalah orang saleh menggawe nang itu. Adalah orang saleh bepacaran, adalah tuan guru bepacaran, adalah wali-wali bepacaran, itu aja. Adalah si Abdul Qadir Jilani bepacaran, adalah si Saman bepacaran. Berarti nang bepacaran itu siapa? Orang-orang mana? Orang kafir, orang fasik. Tuh. Nang itu kan nang ditiro. Ayo ikam periksa, adalah dalam menakibnya, adalah tuanku Syekh Abdul Qadir Jailani banyak berisi pacar, adalah dalam menakibnya, adalah penakibnya, adalah tuanku si Saman Madani berisi pacar 10. Nah, ndak ada. Nyaman aja nak mengetahui. Fa in kana mimma fa'aluh, maka jika adalah sesuatu itu mimma fa'aluh, dari apa yang mereka kerjakan, bahwa khairun, maka itu baik toh. Bila dalam manakibnya, oh adalah tuanku Syekh Abdul Qadir Jailani sidin banyak berisi pacar, mulai lagi sekolah sampai sidin jadi wali. Nah misalnya, oh berarti baik misalnya. Kalau memang ada dalam manakibnya, cuma ada gerang, ayo. Bila ada tunjukkan kepadaku. Wa illam yaf'aluh, dan jika tidak menggawi mereka akan sesuatu itu, kalau kada ada gawian orang, kada ada gawian, bahwa syarrun, maka itu jahat. Ada gawian orang-orang wali itu. Berarti bila kada gawian orang wali, berarti gawian ya apa? Itu hendak ditiro. Siapa imam ikam? Kamba imam siapa? Imam Syafi'i adalah menggawi. Imam Hanafi, Imam Maliki, imam ikam siapa penggerang? Menurut ilmu itu jangan darah dengan imam artis imamnya. Siapa imam ikam? Ariel Peter Pan. Wah. Yang ketiga, ardu hadzal khatiri, melintangkan ini geretek, ala nafsi, atas nafsu. Fa in kana, maka jika adalah ini geretek, mimma, dari sesuatu, tamfiru, yang lari, kada katuju, anhu, daripada sesuatu itu, an nafsu, ulisi nafsu, tabiatan, secara tabiat, la khasyatan, tidak khasyah,
tidak takut, tabiatnya aja menolak. Tabiat orang nang tabiatnya aja menolak orang nang tapi karena dikalahkan oleh dorongan nafsu tetap tegawinya secara tabiat saja. Nah secara artinya secara manusiawi apa takon kayak bepacaran dah tabiat ikam hakon lah anak ading ikam dipacari orang hakon lah ikam bisa ading dipacari orang hakon lah manulak karena ikam mencari orang ada di contoh ikam besi ading hakon ada dipacari orang kan apa ikam mencari ading orang apalagi mama ikam dipacari orang lah kenapa ikam mencari orang nah itu tabiatnya aja menolak sudah. Ini kita ada bicara nang khasyah takutan Allah Ta'ala kadan dulu nih tuh tabiat aja dulu. Nah kita ada bicara takutan Allah Ta'ala, takutan neraka, takutan diazab kada dulu. Secara tabiat diri kita menolak sudah kada ketujuan itu. Nah bahwa khair berarti kada berpacaran tuh baik. Karena nafsu maksudnya inilah nafsu kita secara tabiat. Nah bahasa penjelasannya ardu hadzal khatir melintangkan ini geritik ala nafsi atas nafsu. Fa'in kana maka jika adalah sesuatu itu mimma dari apa yang lari tampiru lari anhu daripadanya an nafsu oleh nafsu tabiatan secara tabiat la khasyatan tidak takut bahwa khair maka itu baik. Maksudnya apa bepacaran kada bepacaran tuh nafsu tuh berat. Ini aku kok menyindir karena ini pang beratnya nih ujian bubuh nikam nih masih ini. Kada bepacaran tuh nafsu tuh berat. Karena kita sebagai laki-laki kita punya nafsu dan kita normal mahendaki lawan jenis. Amun mahendaki sejenis tarung makan tarung ada normal nih tuh. Tampir tuh lari nafsu tuh kada ketuju ada rami hidup sendirian sunyi hidup secara tabiat sunyi hidup nih amun kada besi gebetan secara tabiat amun kada besi ayang bib sunyi berarti nafsu kita amun kada berpacaran kada senang artinya sesuatu termasuk nang dibenci oleh nafsu. Nah betul baik tuh kada berpacaran tuh baik tuh kada berpacaran. Nah ini tuh penjelasannya tuh baik tuh memang kada begitu juga pang juga satu mata lagi bukan santri ini bila sudah alim matinya kita tuh lalakian boleh bebini lebih dari satu. Aku bukan menyuruh hikam kada bang lah, tapi memang aku memberi motivasi lawan hikam. Saya kira memberi motivasi saya kira hikam bujur-bujur sakulah, bujur-bujur menuntut ilmu, perkara nang ada tuh tinggalkan dahulu juran nah. Ada orang nang mau unjai I'm sorry bahasa Inggris ulangan kalau bahasa Inggris sudah belum kah nah ulangan artinya maaf aku sedang sibuk menuntut ilmu. Nah dan kita lihati orang-orang nang dasar fokus menuntut ilmu
walaupun dikatakan talambat nya menutup malanang talambat itu untung. Aku udah biasa santri nang pelajari itu, kakawanannya kawinan anak ada 2 anaknya ya nyarinya kawin, tapi untuk apa parak 30 umurnya bebini umur anom bininya di bawah 20. Nah, selisihnya jauh tulon inya, malahan imbah itu inya nampak diumrahkan hanya berapa kada sebulan mbah kawin umrahkan oleh mintuha kan untung karenanya kada menggedusi ayah bebuhan ikam nih termasuk nang makhluk langka juga. Buhan ikam ini fokus menuntut ilmu jaka isil tuh barang antik jatah di akhirat tahu lah ikam bebuhan ikam termasuk 7 golongan orang nang di bawah naungan Allah Ta'ala. Hana ya sekian. Nah, itu hadis untuk apa dan ada di antara sekian miliar manusia. Sekian miliar manusia nang kehausan, kelaparan, kepanasan di padang mahsyar, bersasak-sasakan di padang mahsyar ada orang-orang mulia. Ada 7 golongan orang nang mulia nang mereka itu nyaman di padang mahsyar, kada kehausan, kada kelaparan karena makanan surga di situ. Apalagi nyaman, kada kepanasan, kada betilanjang. Nang kaya ikam ada kalau nang hari santri itu kan artinya bubuhan nang anu tuh liatin nang apel-apel tuh bepanas berjemur di tanah lapang. Tapi ada orang-orang tuh bupati kada, napa artinya presiden kada, tapi di bawah tinda tuh napa maka bakursi, maka kada bepanas, maka ada minuman, maka ada makanan, manyamannya. Itulah gambaran padang mahsyar aja. Walaupun kita kada nabi, kada orang saleh, tapi kita diberi Allah kemuliaan, tak umpat juga berada di bawah naungan arasnya Allah. Nah apa ya bubuhan ikam nih syabun nasya'a fi ibadatillah, pemuda-pemudi yang berkembang pada ibadah kepada Allah. Bukan ikam tamat SD, tamat anum masih menuntut ilmu, gawian, beribadah, berwirid, lawan kantuk-kantuknya, ya kalau lawan guring kada bapak itu. Jadi mengantuk berdiri, biasa aja, wajar aja karena manusia dia mengantuk itu. Jadi ikam syukur benar ikam ini diberi Allah anugerah taufik hidayah menuntut ilmu ini kamu syukur ikam di akhirat kena kada kepanasan, kada kehausan, kada kelaparan, kada betilanjang karena di bawah naungan aras di situ para nabi, para wali. Walaupun kita kada nabi, walaupun kita kada wali, nangaran Allah sudah mahandaki, artinya sudah ditentuakan bahwa termasuk orang nang di bawah naungan aras, pemuda-pemudi, orang-orang muda, orang-orang anom kayak benikam nih, bebulu belum lagi pakai kasih lah, bayi bedanya, yalah. Untung bukan ikam untung, memaikam untung, abehikam untung. Ardu hadzal khasiri ala nafsi, melintangkan ini gretek atas nafsu. Fa in kana, maka jika adalah ini gretek mimma dari sesuatu tamfiru nang kada katuju anhu daripada sesuatu tuli nafsu, tabiatan secara tabiat, la khasyatan tidak takut dahulu. Ini kita bicara tabiat saja nah. Bahwa khair maka itu baik. Nafsu kada katuju sendirian, nafsu kada katuju hidup jomblo, ilah
diputusi orang abut hendak mencari gantinya, gugur satu tumbuh 1000. Wah, aturannya orang yang bersendiri itu baik lagi uzlah khalwat, kada dikawani orang baik lagi. Imam Nawawi dalam Manaqib Sidin itulah, Imam Nawawi Sidin hendak bakawan orang kada hakun orang mengawani. Sidin tuh hendak bakawan orang kada hakun orang mengawani dalam Manaqibnya tuh. Jadi menangis Sidin artinya beli ke rumah kakawanan baik kada hakun mengawani ulon. Sekalinya napa datang orang wali jenang soal dua lima lihat mulai kejauhan datangi si walia nang abah anak ikam mengini nih cegar jadi orang besar, aku melihat tanda-tandanya, maka ikam sekolahkan inya ke agama. Jadi jangan dianggap orang kada hakun mangawani itu walaupun secara nafsu tuh kada katuju, kada dikawani orang tuh bujur, kada dikawani orang tuh aku ampih santren kada wani orang itulah nafsu nih kada katuju, kada katuju orang kada hakun mangawani berpikiran ampih lalu tuh, padahal itu suatu keuntungan bagi ikam, itu kebaikan bagi ikam kawa fokus belajar, kawa fokus beribadat, kawa fokus mutalaah. Itu wa in kana mimma tamilu ilahi nafsu, jika adalah sesuatu itu mimma dari barang yang tamilu condong ilahi kepada itu mak an nafsu oleh si nafsu maila tabi'in akan kecenderungan tabiat. Secara tabiat nafsu ketujuh itu, secara tabiat nafsu ketujuh nang itu bahwa syarrun, maka itu jahat, ada baik. Secara tabiat saja kita kada usah bicara secara takut Allah Ta'ala, tabiat saja ikam pribadi ketujuh lah dikawani orang. Ikam pribadi kalau ada bibinan mengatakan I love you ketujuh lah. Nah, berarti itu secara tabiat wajar kalau lelakian senang kalau ada nang jatuh cinta lawan inya ya Allah. Itu secara tabiat. Tapi itu dampaknya ada baik buruk. Kenapa? Maulah kita terganggu mutala, terganggu belajar, gara-gara itu kedapatan guru, ampihi guru, sourcing guru, ya ada. Yalah. Laporan ke guru si anu. Akhirnya napa? Itu nang dicari syaitan. Ikam disourcing, ikam diampihi dari pesantren. Akhirnya napa? Ikam kada lagi menuntut ilmu. Amun orang nang dasar dipilih Tuhan, inya tetap hati kita buka menuntut ilmu. Nah kayak apakah aku harus menuntut ilmu pulang anak memperbaiki kesalahan? Tapi amun orang dasar kada dipilih Tuhan, begitunya diampihi, disourcing, katujuinya lagi behimat lagi inya, behimat, bahkan menampakkan diri lewat di hadapan guru, maarak anak orang. Ada nih tuh manusianya jauh pang di sana ya Allah. Soal kaifa na'rifu khatira syarr, bagaimana kita mengenali geritik nang jahat nita? Aminallahi, apakah dari Allah? Kan Allah bisa kalau tadi menjadikan geritik hati itu nang kejahatan sebagai bentuk ujian, kan ada kalau tadi. Aminasyaitani, atau dari syaitan. Aminan nafsi, atau dari nafsu. Jadi di antara 4 geritik itu, kalau geritik ilham ngarannya khatirul ilham. Kalau dari malaikat pasti baik.
Kalau dari malaikat pasti baik. Kalau dari Allah itu bisa kebaikan, bisa juga jahat. Tuh tadi itu baca nang di atas khatir rabbani ngarannya. Bisa baik, bisa jahat. Kalau khatirul hawa, geritik hawa nafsu, nah itu jahat saja, kada ada baiknya. Nah pulang nangkatiga khatirul hawa, geritik hawa nafsu itu jahat saja, kada ada baiknya. Nah kalau geritik syaitan, khatirul waswasah, itu syaitan itu waswis ngaran syaitannya, itu bisa baik sebagai apa? Sebagai tipu daya, bisa jahat sebagai bentuk menyesatkan atau menggelincirkan. Nah lalu kita nih bingung artinya nang sesuatu nang jahat itu, geritik hati nang kada baik itu bisa dari Allah, bisa dari hawa nafsu, bisa dari syaitan. Nah kayak apa membedakan? Nah kayak apa membedakan? Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabbihi ajma'in. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا فهما وعلما وعملا وهدى وتوفيقا برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد واله وصحبه. الحمد لله رب العالمين.